Meic kaguayna ta Voices Unveiled with Guikhan Season 2 Episode 34 khou riulou de re. Asai hei meic guayna khang aniu tuang Tamenglong District khou ruina first ever Indian Football League khou qualify swmei taw taw FC Bengaluru United khou defensive midfielder swna bammei jersey number 7, one and only Mister Chunsaba Bariam ta meic guayna khang present swloumei tuang e. Kumna brother Chunsaba ta ni mpeyna kha thuanc ku the. Mi tuang interaction khou riulou e. World Cup tuang guang nimei khang guayna chamdana bam gay khou nang tuang personal journey ta ni share swlou chammei tu tha, aspiring swna bammei footballer nunc khang ni the, khatni fans swna bam gaymei kaguayna khang ni, aniu tuang community khou rui ni kummei qualify swmei nai ding e twmei ta, thay ncham khang kumna invite swlou khou guangloumei khang ta thuanc ku the. Kumna anei tuang interaction tei mathang mathang swna nang tuang lam tei kasak thay nuh khang reymei khang tuang self introduction tiilou pu. Thuanc ku he, Miss Guikhan tei ni kamei ruina kaulouna ta, kum tuang bam khou kau guanglouna, nai tuang interact sw khang, lamna ni thay ni e, kum ni e na cho bam ganv khou ni nei lon lona daulou he. Kumna azanc ruina Chunsaba Bariam tu he, apu ruina Puimei the, apui ruina Ruakmei twna he. Oi, tau tau Apollo Bazar, ward number 1 khou lung bammei. Mpeyna kha thuanc ku the, kumna self introduction kumna tiilou kan the. Swna taw recently nangniw ruina zauckauhmei phungc guangloumei I-League 2 tuang runners up swna lou guangloumei tuang lam khatni experience ta kasa kumna raclou pu. Aniu a, hei aniu tuang club ba 7 years kaniw a ni I-League qualify sw khang a, kaniw a kum karam guang e. Aniu rui ni sadau, bui sa ni club tuang history khou ho aniu ni, aniu zanc hyloumei he, tu ni khwan he ni hei, aniu tuang hei 2025-26 tuang squad ra. Kaniw a plup ha plup guang squad ra kasiam chuyna kasiamlou tiki dau mak tu ni ram tha ni, luck ta mak tu ni, luck favour sw mak nga. Kaniw 1 point, 2 point kumna khou ra qualify sw makna hei kumna sw buakmei club rina aniu tuang club ni. Kum si sadau a aniu a coach ni the ram tha management tang players kaguayna commitment khat ti nzi aniu. I-League season kahouh rap tu nung a aniu first video session lou tuang. Keu kum cho tiki Road to I-League, Road to IFL twna coach rui katuang first page projector khou kem ke Road to IFL na hylou he. Aniu an hoi. Aniu khou ni bui sa ni competitive force sw puni twmei ho khat dina ki. Meic guayna guangmei ganv khou ta ho confidence swna ho guang he. Kummei ganv khou ta kamei rui video session azu kumna bui ni slides azu ni swna sw kai he. Tiki aniu tuang commitment as a player meic guayna ni, commitment swna lou guangmei a. Bui sa ni, sadau ho tabui bui bam kandi ho, by hook or by crook twmei khou ni. Sadau ho ngam gu ni he, ngam mak si at least IFL khou qualify sw khang twmei aniu tuang machun hi da, every training session, every practice match or tabui sw mak ganv khat ni heipu tuang lungning tana na aniu karam guang e. Heikumhmei ganv khou hoi, ro rui ni khwalou he. Kumna Christianmei ni nai e, Christianmei rap makmei ni azu ni nai e ni. Katuang tuang ro tu ho kalum tan tan hi de aniu ma practice luai khou, kahouh ni khou twmei ho kum kalum ma ni sw guang tuang he. Khou ta aniu sadau a kadau zanang a aniu tuang hard work ni swlou, aniu tuang commitment ni tiilou twlou twna sadau a kadau zanang a ni aniu qualify sw tuang he. Nangniw taw a qualify swloumei Indian Football League khang hina ni, mi ha bui ganv palup nimei twna sa salou. Atau a AIFF rui ho calendar pa kan he 2026-27 tuang ni. September khou ISL kahouh pun e. Kumna I-League ruina October kum zaeng kahouh pun e. Kumna aniu pre-season swna takai nim ho July last week ram ta August kum khou kum kahouh pun e. Mpeyna kha thuanc ku the kumna, kaluai nang ta ni congratulate lou ta ni tuang the. Aniu khang, nang khang a ram khe ni aniu community ta zauckauhmei khatni aniu tuang district ta kummei tuang sports khatni kumna phungc guanglouna bam ta ni thuanc kulou da ni e. Kumna, taw kauh hakmei tuang ni kuna bam the, kumna sini, kabang bi tuang kai dana, tabui tuang inspiration khou na football hei profession swna tat gut ni the twna kahouhlou kan tuang bi ganv rui twmei kasa kum salou tuang. Oya, ball ra tuang pri a king kai de re ta ho ni, nui ha nui ni da pun de. Oi, 11, 12 khou ho plup ni he na ho sw e, leu na khou plup the di de. Tiki 11, 12 ra oi plup lou he, plupmei khou ta, bui sa ni, Football khou ki ho gut rui ni he nang ho kakhatlou mak ge. Kumna chumna plup ma ni, club khou ni join sw ho sw he, sw mammei na sw mak nga ni, chumna local tournament kummei. Kumta tournament doi doimei kumna ai kum plup talou hina. Graduation ni luailou de he, college team kaniw khou ni kum pluplou dat. Kum swlou de he, tiki ai realize sw pammei ho, atuang a kaganv ho mak ge, tiki 11, 12 ganv khou tu ai ball ho plup ta ni he na ho realize swna ni. Kumna ball tuang ho club, tabui bui kaniw khou ni kachu, coach kummei khou ni kachuna ho swlou tuang e. Okay. Kummei tha taw, nang class 11, 12, kumna graduation swm ho secular ram nge the ni school academic tuang ning la. Kumna taw football khou ni academy kum khou join swna sw tuang ni twmei, B academy kum kha tuang ni sa share la. Ai academy khou khat si join swm khe. Kumna college tuang kummei, school tuang kummei, local tournament kummei ni. Kumna plup thaulou e, alau khou aniw tau ni niw, Tamenglong khou bammei Bulls United na ni. Pu kummei club kaniw ta local tournament pang kaniw niw plup ma, kumna plup thauna plup guang tuang e. Graduation dui rap tu khou ai NEROCA khou trials tina phang dana ai khou tu kahouh da tuang de la graduation luimei tang di he. Oh, okay. Aniu academic ram ge, academy tuang background ma si aniu ruina talent nai tha join sw nuh tuang ni. Okay. Mpeyna kha thun ku e. Kumna taw sa kam kumna aram kaniw khou ni plup thau e twm ta. Aram ho, ground ni, taniang tuang ground di na ni. Taw rui turf khou bam tuang na ni, hei tei lena. Taw ho, turf khou ni kum plup dam ta. Hei tuang Tamenglong town khou rui lungthaumei khat chum zang ra. Nang khang swna bui ta challenge datmei bo hei tuang journey hum khou e ni. Challenge ra hei ti hak twna hum e khe da, tuki na ning la. Aniu alau da Bulls United kha plup thau he, sponsor sw khang ni jersey kaniw kum ya. Aniu amsai kai kai kum khat ta re. Alau da ni. Kumna kum sw guang e, hoi, puipu rui ni ata, bui sa ni family rui ni ata support swlou de. Tiki 11, 12 kum ganv khou kaniw rui na challenge tu khang ni ramh mak ge da ki ni. Kaniw na at least lyric na ho kathoilouna plup ni si pluplou o twmei ta ni. Puipu ra ho hei ta sa e. Tiki kaniw ra ai ra jersey kahaw e, boot kahaw e, kum swlou ni e, kum ni e na samei guay ho kaniw ra kum wat mak nga tiilouna ai kum ho plup thau tuang he da. Challenge tu hak khang ho mak khe da ki. Ro zian pona platform tiki hoi. Aniu khou ho Tamenglong town khou ki ho mak khe tiki. Kumna alau kha plup thaumei ta ni. Kum ta plup lou lana guang tuang he na. Mpeyna kha thun ku the kumna, footballer khat sw khang ram ta football academy khou, nang rui na kazauh mak ni, nang rui na ku taloumei school khatni university ta rui ni nang tuang hei career shapes louna khang hei twmei lwm e. Nang ta mpeyna thun ku e kumna taw sa kamei kumna, bui thi khou rui na sports le na hei education and tuang studies ta ni balance sw tuang twm ta ni kasa tina share la po. Akhang swna ho atuang opinion de tiki. Aniu ra studies khou pu, football khou pu, ram ta any field khou ni. Nang rui na heart and soul, 100% ti tan ta ne. Ta oi studies khou ni 100% ti. Football gu de ta thani ground lung gu da kan de 100% ti. Twmei ta kumna aniu balance swna ho hoi. Lyric thoi mak ni aniu kandih khou bam nuh mak na. Example swna ta players azu, Indian players azu, kaniw academy khou bam theu twna. English na si ta interview swmei ganv kaniw khou. English na si somei kung hakmei azu ariu e na si kaniw ni. Kum zaeng khou aniu English ta. School kumei ni aniu ku ni de aniu tuang at least degree na ho nailouna. Or at least aniu khang ring nuhmei thiak khang ho chamlouna ni, plup ta ni, thani plup ta lou o na ho salou ni he. Oh, okay. Mpeyna kha thun ku the mi hei, aniu tuang younger generation khatni alau maimei nunc khatni kage na khang khe na ning e. Hei line khou ta kani di ki twmei khou ta aniu lyric khou ho ni khat khou gut ni e tha. Kummei khang nang mi nang tuang own experience khou kumna share swloumei khang ta ni mpeyna kha thun ku the. Kumna, tau, nang class 11, 2016 kum exam khou ta rui na football khou gut kahaw the. Mi ki nang tuang professionally breakthrough swna ho tabui tuang club khou ram the tabui tuang match kummei tabui ganv kummei tuang ta kum sa la. Ai 2021 ni tu khou ni. Khou ta khwan he. Ai NEROCA khou ta trials tina sign sw drop tum ta ni. Hei pu mo khou ta ni ai graduation cham bammei katina salou ni. Ai a cabin crew sw ni na ni. Hei khang interview sw khang ni ai prepare sw tuang na. Ka hei tang da khou ta model khang ni ai interview tiilou de. Hei tang company corporate khou ni ai graduation dui rap tu ram ho, ai ni arona independent sw ni he na. Kumna hei kummei corporate khou interview timei ram ta crew tuang, ram ta model tuang khou ni ai tiilou na. Tiki ro ro ata plup ho twna ho salam zo he da. Graduation lui rap tum tang ta ai trials ti he NEROCA khang ni. Trials nana Delhi khou. Ta tila ra tiki ata out of mansei gay simei khou only three players select sw he. Khou ta ai hei tang ta Manipur pat de he, Manipur pat dana NEROCA khou plup join swlou de he. NEROCA khou ni azu ho plup lou he plus acknowledge swlou nuhmei ho ai Durand Cup khou ta ni ni kum plup lou he. Ki breakthrough tu e ta ho ai NEROCA tang khou Gujarat tat de rina. Gujarat khou tura khou ta ara tuang club khou join sw dat, sign sw dat na ai khou ta plup the khou tura ni. Tuang ta career khou kumna khit ki khina kumna sw the tuang. Kumna tau sa kum kumna Gujarat twn ta di ni na captain swmei ta. Oh, Santosh Trophy khou ta he. Kiu, na first kum gura khou ta rui na midfielder sw bam tuang ni kum nga, club lana ni kumna tuang position di klai bam tuang ni kum ta. Tum ki midfielder khou na captain ho tina baihmei ning la ni. Midfielder ra football tuang formation khou sw e ta ho kaniw a engine of the team tu ni khwan he. Kaniw midfield kachung khou a plup mak ge tho kumna team ani flop tamei zu ni nai e. Ki ai kum kaloi kalu bam si atuang formation ta, position ta ho midfield na ai kum plup na plup guang he. Okay. Bai na khat thun ko the. Kumna midfield rana plup guang the mid ki tau sa kam kumna captain khat swna plup damei ho nang tuang match khat ta ni khana focus mei tuang whole team ta ni zauc da khang la hei na ni. Mi khou captain swlou khou rui nang khang tabui tuang leadership khou bam nu e. Any lessons nang khang la tawmei kummei na ta sa. Hei ta ai ara khou ni plup he ni. Ai rui na ni bui sa ni heart and soul ti bam twna coach ram ta owner pang rui ni ata lwm gayna. Kaniw ra ara khou ta ni ai captain swlou he. Heikumna Gujarat Super League nga plup he aniw khou ta plup tangmei tang ta. Kaniw tuang Gujarat Football Association rui ni. Kaniw ni Santosh Trophy plup puni nang ni plup zalou na khou sa he. Heikumhmei ganv khou ta. Khou ta coach le association kaniw rui kachu no na ni. Kaniw rui na discuss swm zo he kumna ata captaincy khang kumlou he. Nang rui sedau team tian ni Santosh Trophy khou phung a nang rui lead swlou kham ho na ni salou he na ni. Kumna ganv ta ani hoi. Bui sa ni mi diu gaymei nai he. Plus alau na khou kum kummei dream sw guangmei ta. Katin tina reality pa kahowmei ta ni. Ani mei rui na mi diu gaymei ganv ni nai he na ni. Kum si ai kummei katin na phang mak si hei ta tuang motivation he na ai karam ranna. Gujarat tuang history khou aniw Goa le Gujarat plup na ni. Gujarat ngam zazamei team mi de. Khou ta Gujarat kanei Goa plupmei ganv khou ta ai ra cap tuang captaincy bang khou he ta ni. Aniw 1-1 draw talou kani na. Kumna heipu match khou ta ni ai goal salou kani free kick. Hei ta ni tei khat khou ho viral talou na ho sw kan tu e. Kumna ni salou swlou e. Kumna leadership tuang khou sa de re tha ni captain swmei a. Bui sa ni atuang teammates guay ta kaniw pressure sw bang kan dio, tabui bui sw bang kan dio, lungsam bam kan dio ni. Inside the field khou ho ai rui na lead swna kum bam bammei a. Akhou ni lessons azu ni lou taw dina ni. Ai ni short temper swna ho plup guang e ni, leu na kha tiki. Mi ta tina calm swmei ram mak tha, mi ta bui sa ni, tina chun zaeng kai lou khang ni. Atuang team kum bam hei ki plup kasi bang kan dio, plup gay bang kan dio, aniw ho positive sw tan tan ni de twmei. Lungning ta ho ni, nai tan ta, aniw match thei kasi na thei mak ganv khou si. Atuang teammates pang ra nungaimei bammei ta ai ta na e, it's okay. Twmei kaniw ni. Positivity biak heng kum sw gay mak na swlou he. Hei kummei ta ni aniw tuang life khou kage naimei khwan e na ni saklou e. Pai na khat thun ku the mi hei share swloumei hei. Kumna not just football khou na ram mak nang taw sam kumna every journey khou aniw khang ni ups and down khou. Kummei tuang qualities gaymei rui ni aniw ta ni kumna gay ran khou ni zaylou pang the twmei ni lwm the. Kumna taw sa nai kula mention swlou kam kumna Durand Cup khou ni ram Tamenglong khou thu first player thena nang kazauhloumei ni. Hei tuang last year, last year ni, last 2-3 years back khou he. Kummei tha hei tuang experience ta ni kumna katina salou po. Hei ganv khou ta ni ai NEROCA khou plup bam ganv khou he. After kanak khat twmei ganv khou ni Manipur khou host sw dana Khuman Lampak ground khou ta plup he. Hei ganv ta first match ta TRAU le NEROCA lou he. Hei ta derby match hina. Viral video ni palou kan tu e. Hei fans pang mansei pang ni. Dungc taw nga thing bang khou dungc. Gate kani kaphat hei pu ganv ta hina. Atuang hoi apam pumei ni, koi khunmei ni guang a ze bam ngai he tu e, ai ze thaymei zu ni guang ze bam e tu e. Dressing room khou ra tap pat rap twmei a. Mi zan kau bammei ni, tabui ni hou sw dam khe ki ni. Kummei mansei zuzu ta first thing zi. Ground kummei didim ta dungc patik kep talou he, VIP sa zu ni na bam he, warm up sw khang pak pam ganv khou a. Goosebump ti de ni zi makhang a. Mihiu sw, mihiu bang ai ni, kuna, makhang ni. Emotional sw dam maganv ni nai de, hei ganv khou ta ni. Kummei at oi ra kakhan mei, at least, leu na khou ra kakhan guangmei tia, ai reality khang katit tina pa kha kha bam tiu, tia ni. Kum maganv kha niu ni proud moment ni nai e, plus motivation, close home ka motivation ni ti dia na. Panow, o, hei pu match hop lum mak ge ki bench ho dungc kai he. Kum si experience akhat mui he, tani ni. Atuang career khou sw no hei tani amu lak, amu da lak nimei akhat mui he, tani. Oh, okay. Mpeyna kha thun ku the. Kumna, kummei, crowd gaymei ram tha ni tuang fans kaniw gaymei ganv khou a, nang khang sw no ta motivation ni kumna salou kan the mit ki, pressure ni sw ni kum nga, kum field khou guang kan e tu hom sai pang support sw ni sw mak ni, kumna nang tuang performance tei ti tu ni kumna nang tuang sw na ho. Hei tani hoi gunsak. Ki ho ani, hei ganv ta, leu moi dia tani leu di da ki ni. Leu moi ganv khou hoi pressure ni azu nai e. Mistake swmei kaniw ganv khou ho, aniw khang ni. Bui so ni, as, oi tuang mistake ga hei kum tha kum puni chu, atuang next step pu kum puni, atuang next match kha kum puni chu, azu pressure ni kakhan kai di na ni. Ata footballer khang ho aniw a, every training session is a, bui so ni, it's a fight for our survival. Twmei khat nai ing si. Nang rui na training session kha plup chuilou mak ge tu ho. Nang tuang 100% tiilou mak ge tu ho, nang bench dung tu ni. Ram ta bench kha dung mak ge ta squad kha kazaeng ma gallery kha dung tu ni ni. Kummei nai na. Kum khang tani kakhat na ho. Hoi, aniw performance ti kasi mak kha kum tei azu tani kakhatmei na gay de, kaganv kha khou ho. Ke tei ho kumna plup, plup, plup guang ti mak ho. Bui so ni, suai si, thi duang mak ge. O next step ta sw chui da thalui he twmei positive ni guang dana ho, tei ki ho pressure ho mei khe. Tu dai ni khwan ni da. Okay. Ngammei ganv ni na, ngam mak ganv ni na, normalize swmei kate ganv ni ta. Kum tuang he. Mpeyna kha thun ku the kumna, ta salou kam kumna, aniw gaymei swna ho, nang hei san plup guangmei khou a, nang tuang close ones pang ho, kummei khou plup hei kum hei kum thay khang hei na. Ke tau gaymei ni ta interaction kum kharin thay puni na ni. Tau nang hei promotion qualify sw he twmei kaniw ta ni. Kummei khou, mansei pang khatni behind the scene, behind the field thay nuh khang ni tuang typical, kummei league khat kummei plup ne tha typical training day kummei ta ni. Kasa kum salou za, tabui kum si bo training days kum ya. Football kick swna bammei ta nam sai howmei ho ni. Mi ki. Kum hei ni tuang training a, lang ki kaniw a, coach rui ni kaniw tuang routine kasiamhmei na ni, Monday to Saturday a, atuang team ti ha, Monday to Wednesday lung kha attacking tuang khak sw puni, kumna Thursday a fitness khang sw puni, kumna Friday, Saturday a defensive tuang khang ni kum sw puni twmei kaniw ni plan swna ni. Sw de, kumna chumna niw gut ruma, hoi mansei pang ki ho gut ruma, ground ho gut ruma, football sui ra ni hei tum tuang thiak ho sw gay na. Ki kum mak ge. Aniw a ball training session hei tu na ball ra dinglou duna aniw ta lat chomei ganv ni gay de. Hei aniw tu movement akhat sw suai parap tum ganv khou. Game ta stop sw tini, te drill sw bammei kaniw ta stop sw tini ni. Kumna ding a samlou dat, tabui swlou dat, kumna tingmik tingmik khou boi boi di da attacking tuang ganv nai, fitness tuang ganv nai, close ho kumna defensive tuang ganv nai. Kumna gym day nai. And then Sunday kummei, Saturday, Sunday kummei a whole week ta intense session sw e ta tha, Saturday, Sunday kummei recovery day khang sw. Ice bath sw, ram ta swimming sw ni. Kumna kaniw table ta kasiamna kum sw de. Mpeyna kha thun ku the, mi ta ningtina si highlight swloumei khang ta ni. Kumna, clubs azuh khatni kumna kazauh bam kan the, mi ki tau tau swna FC Bengaluru United khou nang tau bam he. Kumna, hei ta few words ka describe la zang niw tuang clubs lam kummei ni ni anything gaymei simei. Hoi. Aniw heipu FC Bengaluru United ani bui so ni players pang ro ho. sign swna ni, kazauh nimei club akhat the kum twna tu tha kaniw a ni professional sw hak gina. Plus, ram guayna kha them players pang rui ho guang nimei club he. Kumna hei ganv ta ta khatna swlou ni, ai Kolkata khou pluplou bana hei ganv ta ni Kolkata khou bam khou. Hei ta Kolkata tuang season ta luai lana atuang agent pu rui kasu guang he Bengaluru United kha nang ra kummei manager management rui kasu guang e nang sign sw ni bu tu ta ai. No na e, kakhan e twna si som khe ai. Yes twna di he ai. Ani kadingna khou. Pu club ta ni. Sw nina bam khou ta kaniw management pang rui ata kau guang rap tu khou ho. Kumna nang khang offer tii bam e. Nang kum ni cho, kakhan da ni, kum baihmei club ni tii bam e, hei kum e, hei kum e, na ho so hei na ni agent rui. Tiki, ai, pu Bengaluru United khou ta tar kani he na, ai, straight kum tar di hei kadingna khou ta. Kaniw, hei aniw tuang club ba bui so ni, one word kha professional sw he hei tar di khou ni khou ni, da ni. Professional sw team hom guayna players pang ni he, management ni he, coaching staff ni he, kumna guayna nungaina ni. Season 10 months kum bam si kumna nungaina ni sw kai de. Mpeyna kha thun ku the. Kumna, tau hei nang tuang promotion ta ni hei ni Indian Football League khou confirm sw he tum ganv khou ta. Kummei tuang achievement khang ta nang tuang team ni the khatni personally nang ni kumna hard work sw hak thau tuang hina. Tau ho zauc kai da ti ho, allow na swna kumna pang pang upload thau khou ta rui 2016 kummei nang class 11 ku khou ta rui na. Kumna, bui sana thukmei na tat gutloumei ta, tau 2026, so almost 10 years kummei khou, hei tuang stage khou ku bam ganv khou nang tabui feel sw bo, ta tina sir. Oi, hoi, leuna but si tuang thoi mei nga bo plup them ganv khou. Kum tuang ganv ta kakhat lana te phek swloumei ho hoi. Oi ni ro ta ni tuang thungku bang khang nai e ni. Kumna kakhunmei support swloumei ni he, ramna tha atuang hoi hard work ni swlou tin he. Kumna guayna kaguayna kariumei ganv khou ta aniu tabui bui bam kan de football khou ni ni rap mak ge ni, boi boimei field azu ni nai bam nu de. Aniu rui na karam ranmei, hut nu ranmei, naina bammei ta ho kumna, ni ni tam bam guay ta guang tang puni na, lum guay. Okay, mpeyna kha thun ku e. Matau defensive midfielder khat swna nang kumna bam the. Mi khou hei tabui zaeng rui hei tuang role ta na choose sw tuang cho. Kumlana nang tuang bui tuang strong point ram thang tuang bui qualities rui hei tuang position nang ta ni, nang ta bui sana, qualify swlou tuang tina ni hei tina share swlou pa. Choose sw tuang hoi midfield position na hoi. Aniu plupmei football plum pang ni thoi khwan e kaniw rui kahaw mak ho kaniw rui ball khoina ni control swna plup tim ho nungai bang kan e. Tiki oi rui ho aleuna, aleu moi bam ta ho attacking ni pluplou e ni. Attacking midfielder ni pluplou e ki te ho defensive midfielder oi rui na kumna defensive ni swmei na. Ma plup bam ya. Quality atuang strong point ki ho bui so ni. Thom kisa ki niu atuang ho aram kakhan di da. Ki atuang physicality ni go he ni. Tang oi a speed kani hoi di hang ho sw mak ge tiki ni. Kumna same pace khou oi 90 minutes kani pakmei ho oi ni kum ngammei na ni. Kum tu team ho plus atuang shot go he atuang long range. Kumna switch swmei kaniw khou ho ni. Khou tu rui ni khwan e na ni ning ni da kaniw coach pang rui. Swmei ta ni. Kaniw tuang hoi opinion ho boi bang khwan e tiki. Atuang opinion hoi as a defensive midfielder akhat rui sw nimei thau tu ho swlou twna ho kaniw rui ni. Club rui ni kahaw bam khwan e na ning e. Okay. Mpeyna kha thun ku the kumna share swloumei ta ni. Kumna tau ho nai, players ram than ngiu tu match lam kumna azu ni ra kai kan the. Kummei tiki, kabang, tau nang kahawmei zaeng rui ning tuang passion ta profession sw bammei. Kummei hei gay hakmei tuang the, mi khou khat thalou da nimei na. Aniu pipu dang kai e tha kumna alau pang ta football ni plup riuna control sw gay tuang education khou focus sw rai o, football khou focus sw rai o twm ge na ni lairik khou gu rai o twm na. Kumna mi a bui cho tha ni main ta ho aniu khou earning tuang possibility ta raumei ram ge tha profession swna ta gut ngam makmei gay tina na kum khou. Football hei, one of the highest paid ni de kummei ki paid sw nimei kung hak na ni. Kum khou nang tuang opinions na ho kum bo ram ge tha clubs kaniw khou join swmei a clubs kha khou join swlou e tha monthly phang bam tu ni kum nga season khang sw bam tu ni kum ta kasa breakdown swlou po. Ata player akhat tia club rui approach swmei ganv khou agent mei ge tu tha, aniu tuang agent mei ge tu tha ho. Agent tuang lam tei ni aguang da lou swlou dat puni. Agent mei ge tu tha ho, aniu khou direct approach sw puni he ni club rui na. Hei ganv khou ta kaniw rui syan hei zu tii puni he. Nang aniu tuang club khou guang ho twmei ni. Example, 60, 70,000 tii puni he. Aniu tuang club khou guang ho tu hina. Kum ganv khou ta aniu rui na player pang rui na nang hei ta ho tii reu lang e, gay mei ku o tu dini ta ho. Club le aniu kakhou swna nuh na ni. Kum swna sign sw e. Agent tuang rui na player akhat rui na agent nai nimei thau o ho. Biso ni aniu season luai kai twmei ganv kha kaniw rui na aniu khang club phulou puni puni ci. Kaniw rui na third party kummei sina ni. Aniu kakhou a kaniw rui kumna latso lu swan tabui bui swna club le na. Kummei tha gay puni, kummei tha gay puni, aniu khou kum sw dat twna ni, agent rui kum sw bam tuang he. Kumna salary package khou sw de rei ta ho, aniu per month khang swna tii e. Aniu khang ni. Lang ki nang rui 90, 80,000, 1 lakh kum khou sign sw e ta ho. Example ta di da. Kummei sw e ta ho, per month khang kum tiina sw he. Breakdown sw da ni monthly khang tii he. Mei ta nang tuang ta current clubs khou 1 lakh twmei a. Kumna 1 lakh ta kum per month khang kum tii puni he. Sign lam ta ni. Nang tuang ta current club khou a bui sandau nang bamlou ha? Khatni bui sandau khang contract tei sign lou tuang tuang ta? Oi, seidau a bam kai de rei ta 3 years man he. Oi, 2 years ho bamlou hina ni. Last pu seidau tuang season mo khou ni ni qualify, I-League pulou he. Khou ta ni points akhat na khou ra aniu theilou mei he ta ni. Kumna khou ta 10 months bamlou he, kumna seidau tuang season khou ni 10 months bamlou he. Kumna seidau 2026-27 tuang khou ni kumna 10 months bam da mei pun he. Kum tang e tu tha, hei club khou na bam nang ni kumna nang rui na, nang tuang plan ta ti da, baihmei kummei khou ta da ni ni twm ta ni. Hoi, club rui ki rui ata kahawna bam swan ho ni. And then kaniw ki rui syan ta oi rui kahawmei zu ram a si, katina ni. Kumna tii la bam swan ho oi, club khou ni bam bam nuh de. Tiki akhang, hei khang suang offer gaymei guang dana. Syan ni gay. Kumna club tuang playing opportunities phang gay nimei ta ni match khou. Hei kummei tuang guang de rei ta tha ni oi baihmei club khou ni tat da nuh de. Mpeyna khat thuanc ku e kumna shares lam hei ni. Taw e, nang taw bammei club se ni nang rui na kahawmei ni, nang rui na bamlou nimei club na, kumna taw sw de rei ta tha nang tuang aspiring clubs kummei a tabui ta bo? Oi, atau ISL khou sw ni khwan di hei ni. ISL khou tuang club ho Mumbai City ram tha Bengaluru United khou ni. Hei khou ta ram mak ge ta tha, East Bengal ram tha Mohun Bagan. Hei khou ta kum bam ni he, ni khou ta ISL club pang khou ni. Taw nangniw IFL plup ma qualify sw nang e tha, ISL plup khang hei na ni? Kum plup khang hem. Asai kumna nangniw qualify swlou ding the. Nangniw kun kiu direct kumna IFL plup da nuh ni, kumna kabang bi da nuh, kum trial sw gu da ni. Kumna seidau lang ki aniw relegate sw mak ge ta tha, bottom two khou bam mak ge ta tha. Aniw kum plup bam da puni next season ni. Kumna ta personal opinion ni thaylou da ni e. Ta clubs khang niw tat bammei a, nang khang swna ho contract niw a short term khou tingkum khat kanei at least 3 years kummei ni kum swloumei. Ram tha medium term, long term na ning la clubs kha kha bam nimei a. Nang khang swna hei term duimei gay ni, term sangmaimei gay bo? So kai de rei ta tha ho, it depends ni. Aniw rui na club ta ra gaymei club be ta tha ho. Kumna long term 2 to 3 years contract kumna swmei ni gay de. Tiki club ta professional sw mak. Kumna club ta simei tu e ta tha ho, katina season akhat kummei khang na khatni sign swna boi heng ta dam tura hei tura ni gay e. Example ta nang la khang kiu taw, 2 years kum khang sign swlouna, nang khang opportunity gaymei kummei guang de rei ta tha, hei 2 years kummei tang manga nang rui ta da ni ta tha fine kummei sw ra tu ni kum ta da ra nuh bo? Kumna ho aniw ta nuh mak khe, ta ho ta nuh e window loanmei ganv khou ni. Tiki oi rui sign swlou reymei club khou tura loan swna tat khang. Mpeyna khat thuanc ku the, kumna kummei tuang professional bik ta ni ni kumna sa gulou gaymei ta thuanc ku e. Tau kapang azu tuang plup tana bam sini nangniw ni aram khou ni guang dana aniu kaina nunc plup nina bammei nunc ta ni support lou nimei ni kumna nai bam khang e twmei ni lwm e ni. Kummei khou e, Tamenglong khou swna tabui tuang area khou ta zauc gutlou e tha aniu football khatni sports line khou buna gay thau nuh ni bo twmei tuang. Nang tuang observation khou khatni. Ata first khou ra bui sw ni, kaikhunmei khou ra ni, family khou ra support phangmei ni. Hei ni bui sw ni, as a player khang ho atuang experience khou ni he. Kaikhun khou ra support phang e tw tha aniu ni confident nana ni, sw nimei khou ta ni karamna sw gu nuh e. Hoi, aniu tuang khou platform azu, tournament azu langmei a. Reu hak dina ni. Ata alau pang ku dinimei khang ki ho kung si e. Tiki ata bam bammei, ganvthau pang tu ni he ni, ramh ta, aniu tuang mei saengmei dai pang rui ni, kaniw rui na platform ta tiilou bam e tw ta ki ho. Guay ranv puni plus aniu tuang, hoi, Tamenglong pang kiu ra patna, aniu ra ngamdiuna, sw kan e ta ki ho nagay de. Tiki Tamenglong lung khou, Tamenglong tuang players khou ra, plup bammei nunc khou ra sw pa ho tw ta ho kaniw khang a platform tii chuyna tiilou khang ni. Plus, kaikhun khou ra ni, family support khou ni phang chuyna phangmei. Heikum ti e ta aniu ra, players pang ta ni produce sw pa gay puni na ning e. Tei, aniu tuang top tuang Indian football khou ni, IFL kandiu, ISL bam kandiu, kum kum ta ni kumna taw gay puni na ning e. Mpeyna kha thun ku the. Kumna, taw nai tam formal maimei ni questions pang lui kai zay the mi khou thalou tu ni. Compare to baihmei profession khou ho aniu retirement plan na 60 years kummei ding la gaymei ho mi ki football ho retirement na zay mai e na ni. Kummei khou ta nang tuang long term goal kummei ho tabui kummei bo tum ta. Example, academy kummei lana ni, kumna than, baihmei profession ta ni kummei kum. Nang tuang taw taw swna ni kalai de ni bam nuh de ni kaganv kalai na mi taw swna. Aya football ra ho plup diu kam ho ai plup pan he ni. Kei tang da khou ta business khou ni ai interest naina bam e. Kumna plus, ata close ho kumna Tamenglong tuang football ra ni tina tidai thau khang twmei a ni plus aniu tuang Tamenglong district khou ra players pang ta phungku gayna Indian tuang top level khou develop lou gay khang twmei ni hei ni plan swna ho bam bam e. Okay. Mpeyna kha thun ku the. Kumna, mansei mei rui kahawna tat gutmei na ramhmei kaling a tat gutlou kanmei mansei rui na, kang khat ta ni guide sw de re tha ni ni kumna gay ranv ta ni laa taw pung the twmei ta ni lwm the. Mi tuang lungning naina bam khang ta ni kumna thun kulou ni the, kumna guang nimei ganv khang ni ni, buna taanc patangmei ta ni sw kan ni tho na kumna salou ni e. Quick questions kasa kumna tang tang kha ni, mathan za kha. Kummei tha ho, first khou Messi or Ronaldo? Oi, hei kanei ti ni respect sw de ni player khat swm zaeng khou ra. Tiki alauna khou ra ai plup thau e, taki ho Ronaldo ta zauna sw ku e. Ki I respect Messi. Kum ni deng. Kummei tha nai tuang rapid next questions na nang tuang favorite club ni anywhere in the world khou bi ta cho twm ta salou po. Real Madrid. Toughest opponent you have faced? Sporting Goa ta khwan he. Ni Goa tuang match, away kai plup khwan ni. Kum ta, best stadium you have played in? Hei ta, this, ka stadium zan dam mu da kan so. Kolkata khou e. Favorite football memory? Hei sam plup tam khou bi tuang memories ta mu ngam makmei ta kha da ni, favorite ra mo si. Oi, Gujarat ta khou khwan ha goal sana oi celebrate swlou ta ni. One teammate you will always want to be in your team? Hei Sikkim mipu kha nai e. Hei sadau ni kariu cham pu ni. Anei tuang character le cham muay rat na hei nungai thoi tuang. Hei pu ta ni khwan he. Captain or goal scorer? Captain. Three words that describe Chunsaba. Three words ni. Three words ram si nu khwan da. Courageous man tw ni khwan he. This World Cup khou nang tabui ta support ni? Brazil, France, Portugal. Club hei zumei khou why ni. Hei nunc pang ta tabui rui nang ta, bui sa na ni drive sw lana hei niw ta support sw ni mo. Atuang favorite player pang plu bang ai na. Oh, okay. Kummei tha, favorite football tuang, football boot tuang brand nang khang sw na bui ta favorite sa bo? Nike. Nike, okay. Mei tha, nang tuang ideal women future khou ni kummei kummei ta kahaw e tuang e. Personality guaymei, character guaymei ni, ro ta thaymei. Kanei kapau ta zakhwang sw nimei. Okay, thank you. Taw, football hei discipline sw hakmei ni, football player swmei a, discipline swmei khou rui na mansei pang ni chakhwang nimbuna sw e na mi khou e. Mi tuang field khou gut khou rui na nang ta ni personally kasiamhloumei ni, not just as a player, mei ki mansei khat swna kasiamhloumei. Tin ha kum salou po. Discipline swna kum pra. Klo, aniu salou kan he tani ki player khat swmei a, aniu tuang consistency swmei ni. Discipline ni nai ni he consistency swna sw tan than khang he. Nang bad day nai bam kan diu, good day bam kan diu, tabui tingpui tabui sw bam kan diu. Nang rui na ground lung ta kan gut kan e, ta boot ta gupiu kan e thu, tabui bui bam si, nang 100% ti tan tan ni de he, twmei lungning ta nai ni de he. Hei kum khou na rui, nang ta bui sa ni, that can take you far ni, kummei ni nai e. Oh, okay. Mpeyna khat thun ku e. Kumna, taw e, Indian Football League khou kumna plup nimei, qualify swmei khat swna bam the, kumna sini taw aniu kaina nunc, aspiring swna bam gaymei nunc khang tabui tuang advice tiilou ni bo. Kaniw khang taw possibility ta rau si in ani, family rui ni restriction ni naina bam nu de, kum sini kahawna bammei nunc khang. Nangniw rui kahawna bammei ta kumna karam tan tan bam ho. Kummei tha kalum mani bam ho, opportunity ni phang pun de. Nangniw bui sa ni keep working ni. And then ro ta khou ni kalum ho nangniw rui kum ni e na, atuang experience rui ni salou tuang hi da. Kumna kum ni e, kum swlou ni e na kalummei le kazana karam ma le ni ni. Suang e ta nangniw tammei ta ni thui pun e na ning e. Oh, oh. Mpeyna khat thun ku the. Kumna, nai tuang interaction na kumna luai kai the. Mi khou any last message, taw nang tuang fans, nang tuang supporter, nang ta personally thay mak sini, aniu Zeliangrongmei na ni kummei khou kazauh bam hei twna support swlou bammei zu ni na hei ni taw sa kumna viral twna bammei zu guay ta. Mei guayna zauckauhna, mei diu gayna support swlou bammei zu ni na the. Mi khou any message nang rui salou ni na salou po. Hoi, nangniw rui na kahawna bammei, nangniw rammei no khat ni plup la bam he. Hei khang ta ningniw machuang suina machuanglou o. Kumna kalum ni kalum lanna bam gay, kummei player ni cho pana. Ram e tha aniu tuang India tuang top level kha plupna. Aniu no nunc ni plup ku ngam khang twm ta nangniw tuang rui kha ni kalum la bam o. Kumna alau pang ram tha footballer sw nina bam gaymei nunc ni nangniw ni karam tan tana bam o. Nangniw rui kahawmei ta ni thuimei sw kan di ho na salou ni. Mpeyna khat thun ku the, sa chuina saloumei khang ta thun ku e. Kumna, taw aniu ariu da makmei kana hak hei kumit ki aniu class 10 ni tha cham mak ge ni, batch sw cham mak khou de ki alau khou classmates lau e na kumna first ever guest hei classmate khou rui guest sw tawmei ni ni. Kumloumei khou, mpeyna kha proud sa ha ki tu tuang hei UBS khou rui kumna ku chamloumei ta. Kummei tuang professional khou, from Tamenglong district khou rui na national level khou pluplou the. National level plup tawmei na Rongmei taw nang tuang current clubs FC Bengaluru United ta ni, kummei tuang prestigious swmei promotion earn swloumei khou ni kumna nang tuang role ni daina nai bam khang ta kaluaina congratulate swlou da ni e, nang khatni nang tuang team. Kumna gu nimei ganv khou ni khang suang si gay ranvmei khou ta nang tuang personally khou ni the, kumna nang tuang clubs khou ni the, hei na Rongmei Tamenglong tuang tag ke ni kumna mbuna zay kulou bam pu tho twm tuang wishes gaymei tei kumna tiilou ni the. Kumna daw chuina dawloumei khang ta thun ku the. Ma meic kaguayna king chuina kingloumei khang ta ni kanganv mak nga thun ku e, asai tuang interaction tu mi khou rui nganvlou the. Guang da nimei khou rui meic guayna king nchamc dalou khou thun ku the. You are watching Voices Unveiled with Guikhan. Thank you.